Prezidente Repúblika rekorda Papa Francisco nia mensajen no Amu Domingos Maubere nia kontribuisaun hanesan memória ida ba povu Timor-Leste. Iha ámbitu selebrasaun loron restaurasaun independénsia ba dala 23, ne'ebé mak realiza iha Palásiu Prezidensiál, tersa semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Papa Francisco nia mensajen furak sira ne'ebé mak nia husik hela ba povu Timor-Leste, nu'udar memória furak ne'ebé mak entidades hotu presiza la'o tuir. Tanba mensajen hirak-ne'e nakonu ho ideias ne'ebé inspirativu, nakonu ho valores umanu solidáriu hanesan ema fiar-na'in. Ohin, ha'u liafuan ida-ne'e, liafuan badak, ha'u hakru'uk ba memória Santidade Papa Francisco. Ida ne'ebé, ba ita Timor-Leste, ba mundu, la'ós de'it nia hanesan Papa ida ke boot liu iha istória Igreja nian, maibé nia ita-nia Papa, ita-nia belun, ita-nia pastór, ita-nia bibi-atan. Nia hamutuk ho ita iha setembru 2024 liubá, ne'e hanesan bensaun ida di'ak tebetebes, hanesan mina-morin ida kmaan ne'ebé hela nafatin, nia liafuan iha ita-nia fuan, tama ita-nia fuan, fuan povu nian, hametin fé, fó konfiansa liután, inspirasaun ba esperansa. I dudu ita ba oin, ba serví justisa no rekonsiliasaun. Nune'e mós Xefe Estadu apresia matebian Padre Domingos Maubere nia kontribuisaun ba Repúblika Demokrátika Timor-Leste iha tempu rezisténsia to'o ukun rasik an. Ohin labele haluha mós atu temi dala ida tan momentu ne'ebé triste tebetebes, ho Amu Padre Domingos Soares, Padre Maubere, Amu Du, ne'ebé husik mundu ida-ne'e. Ha'u koñese di'ak amu ne'e. Durante tinan sira-nia laran ne'e, dezenvolve amizade, besik malu, diálogu loroloron, permanente, durante tinan lubuk ida. Ha'u lembra mensajen sira nia haruka beibeik ba ha'u. Padre Domingos Maubere enviava mensagens de denúncia, fazia exigências em nome daqueles que não têm voz, pedindo a intervenção do Presidente da República ou do Governo para aliviar o sofrimento de tantos timorenses que enfrentam a pobreza, subnutrição, exclusão social, ausência de oportunidades. Amu Du halo parte prosesu ne'ebé hahú iha Portugal, hosi instrusaun hosi maun boot líder Xanana Gusmão para organiza kongresu, konvensaun iha 1998, ne'ebé hametin unidade i reafirma ita-nia luta ba autodeterminasaun. Iha oportunidade ne'e mós, Xefe Estadu hateten, maske Timor-Leste lakon figura mundiál hanesan Papa Francisco, no mós saserdote ida ne'ebé durante ne'e kontribui ba libertasaun pátria, maibé ho prezensa Papa Leão XIV, nu'udar mós esperansa ida ba povu Timor-Leste. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.